Nag-play na ka? Ha? Nag-play na ka? Oh, para ma-capture ang every moment. Hey, what's up? Kelvin Roi on your screen, and today, tonight. Hey, what's up, guys? This is Kelvin Roi on your screen, and tonight, I am with a special guest, very special guest. She's my sister. Introduce yourself. I'm Krisha Geonzon. You can check me out at Alan's Vlog, K&A Vlogs. Plug, K&A Vlogs. Unsubscribe na. Silent night. So tonight we are going to do the whisper challenge. Magdala may whisper challenge din ang game kay Magto. Magulaay lang yung goan. Nga words. Lisod lang. Mangkapag po na rin ako. Kaya yung content na lisod na po kaayo. Okay, so na may lima ka phrases na prepare, and kung kinsa ang mapildian ni na ay consequence. Okay, mag-pick ka. Okay, mag-pick ka. Ikaw na. Ako na. Sugod na. Wag kang Nagsugod na? Oh. Magsugod na? Oh. Ha? Magsugod? Okay. Magsugod na! Sige, go. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Tasa, toy! Bubura ako. Huwag kang mag-alala, di Wag ko kay- ipipilit sa'yo. Wala kay lami? Dili, asugod, wala kay lami? Ay, bag... Siyang bayhan. O, sabihin na yan. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kusog dyan kayo siya. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Huwag ka mag... Taro nga po rin mong ba po. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Huwag ka mag... Mag-alala. Banana. Huwag kang mag-alala. Kasi huwag kang mag-alala. Doon na, pinti na kadaog na ko. 1 point for me. 1 point for me. 1 point for me. Wala na. Wadyo ko kasabot mo sa imong gipanginundo. Unsa dito? Okay, huwag Unsa to? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. He took me back to East Atlanta, no. My heart is in Havana, my heart is in Havana. Okay, start na. Animal, ha? Minikaniko ni Monico ang makina ni Monica. Minikaniko ni Monico, ang makina ni Monica. Mali! Ang sab? Minikaniko ni Monico ang makina ni Monica. Minikaniko ni Monico, ang makina ni Monica. 2 points for me, bro! 2 points! Oh my God! Ningkamot po dradong! Uy mo man natutunggi po sa music. Kani siya kay disclaimer lang basig ma-trigger mo niya kung next phrase. Ako pinakagwapa sa tibuok ras. Hinay-hinayod daw! Yeah, first word. Ako Ako ang pinakagwapa. O sabi? Ako ang pinakagwapa. You can't really O sabi? Ako ang pinakagwapa. gwapa Sa tibuok ras. Ras. This is sad. Tiksay mo ka. Ras. Ako, wala na lang ay, tikasan, wala nga na ay. Grabe, isa lang to kamali. Ako ang pinakagwapa sa tibuok Ras. bas. Grabe, bas, sadyan ko. Ras. Ay, ras. Gusto mo na, 1 point. Oh my gosh, yung kusog gano'y. Sige na. Okay. Nemaji machumur. Magsigod na ta. Kajo ka. I wanna be a tutubi. Ha? I wanna be a tutubi. I wanna be a tutubi. Na walang tinatagong damo.
Pwede ka saan lagi ko? Uy, dili, good! I wanna be maklaro man sa imo. Sige daw. Sige daw. Ayaw na yung mga K-pop, be. Gusog man pud na. Ano mga One Direction lang. Ha? Siguraduhadong ug Wala. maninood ka. Ha? Siguraduhadong ug maninood man ka. Hinay na, first word. Wala nga na ay, wala gud ko nag first word. Siguraduhadong Sige na. ug maninood man ka. Siguraduhadong. Mga lisod ko dang iya ha. Dili gud, unsa makadilan jud ka kabalo mag-lip-read. Silent night. Siguro. Hinay na ya no. Siguraduha. Di na ma-focus og lipre do, bao gid kay kagwapa. Siguraduhadong. Siko. Siguraduhadong. Kay. Siko kay. Ug maninood Og maninood. man ka. Og maninood man ta. Ay kawa, amotay mo. Okay Tama? na? Mali. Okay na, mali na. Eng. Mali. 3 points for me. 3 points na ba? 4 points na. Oh. Kaya ang wanna bet at siguraduhadong ug maninood man ka. Eng. Ani, Ala, new wa- rule. New rule, dapat ikas-alang mag-try. Sige. Eng. Sige, 4 points na ko ha. 4 points na ko. Sige. Oh, sawa kayo siya. Eng. Mani. Kani, paminaw. Hinayim, tingog kayo pag syagit. Kali, padool mo. Oh my heart. Gasyo, kung saan ako pagbasa. Oh my heart is so good. I love you so bad. Oh my heart is so good. I love you so bad. Oh my God. My heart hurts so good. I love you so bad. Mali! My heart is so good. My heart hurts so good. Mali! Oy, My heart- kakadawag mo sa kuha ha. Is so good. Mala, oh. Sabi, paminawi ko. My heart. Ala, kayo sa lang ka Ano tayo try. nag-pause? Ang sada. Oh, my heart is so good. I love you so Oh, bad. my heart hurts so good. I love Mali! Mali na ka. 2 points na ko. Oh, my heart is. Ay, Dili- hurt man ko that official Oh. lyrics. Ngano? Oh my God, Ngano? kasaban jud mong lani, ana. Lani. Kasaban mo, Wala. ana. Magkanya-kanya, magutagod no. Di lang guta mga suko, good. Nagprosigi ko diri agkuan ba niya ko. Sige, go. Baby ka no, marago, manana, maja, enade. May man kaday. May man. Ayaw, ano mo palayo man ka? Ala. May man kaday. Ano daw? May man kaday. May man kaday. Dako baba na, dako uspa na. May man Aw. kaday. Dako ang baba. May man kaday. May man kaday. 4 points naman ko. 3 points pa ko. Mabawi mo na. Sige daw. One try lang yun, guys. One try lang yun. Come pretty and nasty. Cause we gonna Sige. get him. I love you can better than black. We go double the Sugin ka. Gidaot ni mo ang gripo ni Lolo. Asab, Gidaot ni mo ang gripo ni Lolo. ikaw, Gidaot ni mo ang gripo ni Lolo. ha? Gidaot ni mo ang gripo ni Lolo. Parang lang, ay. Na. 4 points na. Padulongay 4 points na. Gidaot ni Lolo. Ay, mali. Gidaot ni mo ang gripo ni Lolo. Gikaon, Gidaot ni mo ang gripo ni gikaon Lolo. ni mo ang gripo ni Lolo. Uy, nakadungog siya sa last part. Ha? Nakadungog ka sa last part. Sa last? Dili na. Gidaot ni mo ang gripo ni... Ay! Mali naman ka sa first try. Ha? Mali na ka, nakagikaon. Gikaon. Oh, mali na ka. Sabi ay. Gidaot ni mo ang gripo ni Lolo. Nagidoubt din ako ang gripo ni Lolo. Wala, ay! Purple! It didn't do it. Didn't do that. Go. Mani na tiyaga, mama mani na tiyaga. Di nga
Kabalo ko. Pasabi? Giingnan ko niya. Pasabi. Ginganlan ko niya burikat. Ginganlan ko niya burikat. Ginganlan ko niya Basta kabalo na ko ato. Tama na. 5 points na. Explicit content. 5 points, ma'am. So, na ako'y 5 points. Amumal, Ajma. I love to stay in Cagayan Parkview Hotel. Sab. I love To to stay. stay. I love to stay I love to stay in Cagayan Parkview Hotel. in Cagayan Parkview Hotel. like a In Cagayan Parkview Hotel. in Cagayan. I like to stay in a I like to stay in Cagayan Parkview Hotel. Pasensya, marubulo ka balo sa lyrics. I like to stay in a perfect hotel. Papit na. I love to stay in Cagayan Parkview Hotel. In a perfume hotel? Adlaw ka ba ni mo dong? Unsa pa? I love to stay in Cagayan? Parkview. Wala ka to, i-points na ako to. I love to stay in Cagayan Parkview Hotel. Ako ano tong points, uy. Bola ko, Ano marupay di ay? ko. Tama, to ang ako. I love to stay in Cagayan Parkview. I love to stay gani. Tama. Alam mo kain, ang first nimo, ang first. Oy, okay na. Oy, 5 points na. Mali ka, ang iyang Ang first, 4 points. I love to stay in perfect hotel. Unya ka do, I love to stay in perfume hotel. Gago. Sige na. So last round na ni, last round. Ay, nagsugod na. Pila imong points. 6. Ikaw 4. Na. Ha? May the wings of your eyeliner always be even. Credits to Jadina. Ha? May the wings of your eyeliner always be even. Pila ka for... Ha? May the wings of your eyeliner always be even. Inay-inaya pod no. May the Di lang gusto magpaspas, mamantay dalian no. May the wings of your eyeliner always be even. Always be friend. Always me friend. May the wings of your eyeliner always be even. Pass na ko. Oh, imuha ng score. Pagbigyan na to May kaya the at wings least. of your eyeliner always be even. Kalisod na uy, English pag yun. Nung si tanong mo sa tuan na sa Amerika. Last bit, di ko kadawat. Munti ka ng mahapit. Sab, Munti ka ng mahapit. last. Tanong dito. Munti ka ng mahapit. Munti ka nang mahapit. Okay. 6.6 points man ta. Ay, so natay tiebreaker round. Ang tiebreaker round na to kay lyrics siya. Pero dapat ang pagkaingon na to kay kantahon na to kung kinsa ang naay headphones. Sige. Lyrics ako inon. Ang lyrics lang imong ingnon pero ako dapat ako ang kantahon. Ano? 1. What? Don't pick up the phone. Ha? Don't pick up the phone. Don't be up. What? Don't be up pro phone? 1. Don't pick up the phone. You know he's only calling cause he's drunk and alone. Ay! Kabalo na ko! O sabi. 1. Don't pick. Hey! Kabalo ako! Hey! I was doing just fine before I met you in a drink too. Tama? 1. Don't pick up the phone. You know he's only calling cause he's drunk and alone. Last. 1. Pick up the phone. You know he's only calling cause he's drunk and alone.
Last. 1. Don't pick up the phone. You know he's on the call because he's drunk and alone. Wala ko yung matag na. Pass na ko. Aha! Ano sa nun? Ang title? O ang... Ano sa title to? New rules. Yung mga kabaluan na. Pick up the phone. You know he's on the call because he's drunk and alone. 2. 1.6. Okay na? 7 ako, 7. 7. Kung walay madaw ganay tayo, Jude me. Okay? Okay na? Check. Ako magpili, Yeah, be. check in Manila City. Ay na, check in Yeah, mo. check. Ano, Okay. nakasagot. Ayaw, kusgi lagi. Hindi lagi. Pong choy la si didi kong koy la bo chi kik ik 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 bo bo chi chang. Bong choy la, chichidi kong kola, bochekek, ekekek, bobo chichang, chichidi kong tongang, bochekek. No, chum chum gossipa. Sama na ko. Okay, so since napildi ako ang makakuha og consequence. And yeah, yung naisip niya consequence kay lipstickan ko. Sama na. Saan man eh? Pag ako. Tapos kisa ni mo ang akong headshot. Yak! Ano ka nung Hoy! Okay sa kanila, kaya mo Wala, ikaw. Tama na. Tama na, Jude. Tama na. Ayun na eh. Uy, unfair na. So that's it guys for tonight's video, and if you like this video, make sure to give it a massive thumbs up. And yeah, comment down anything below if na mo masuggest na anything na mas lingaw na challenges. If wala mo na lingawan eh. And follow me on Twitter, Ayun na. And subscribe if you still haven't subscribed. Subscribe para mapasar mo sa inyong mga exam. Follow me on Twitter, it's KMR.Geonzon, and my Instagram is KMR.G. And it will be on the description box below. Yeah! I'm so